Si tu perro corre como el viento, puede que tengas un galgo en tu patio. Les presento al galgo, la superestrella velocista del mundo perruno. Estos elegantes corredores pueden alcanzar hasta 72 kilómetros por hora. Eso es más rápido que el patinete de tu hijo, amigos. Pero esperen, hay más. Un subcampeón muy cercano es el Saluki, que a menudo alcanza velocidades de 67 kilómetros por hora. Así que, si buscas un amigo peludo que te acompañe en tus carreras matutinas, estas razas son tu mejor opción. Y oigan, hablando de emoción, tenemos una sorpresa especial para ustedes. Una vez que lleguemos a 1000 suscriptores, vamos a regalar tarjetas de regalo de Amazon. Así que, aplasta ese botón de suscripción y únete a la comunidad de amantes de los perros que crece más rápido. ¿Preparados, listos? Suscríbanse.